Governu destaka importánsia husi Dili International Business Forum 2025, hanesan ponte hodi transforma ideia negósiu sira ba realidade hodi fornese ekonomia sustentável ba Timor-Leste. A big round of applause, Excellencies, ladies and gentlemen. The Dili International Business Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómikus no Ministru Turizmu no Ambiente interinu destaka importánsia husi Dili International Business Forum tinan 2025, hanesan ponte hodi transforma ideia negósiu sira ba realidade ne'ebé fornese ekonomia sustentável ne'ebé hamosu empregu no prosperidade ba Timor-Leste. Ho nune'e governante ne'e husu ba emprezáriu timoroan sira atu bele kria parseria ho investidór internasionál sira, hodi nune'e bele lori benefísiu ba Timor-Leste. This forum is an opportunity for international investors to bring their capitals, technologies, and know-hows to invest through the national business people and entrepreneurs in this promising market. This combination will be a partnership that not only bring productivity and access to global market, but to some extent understand the Timorese market and culture. Thus, for my fellow local entrepreneurs, I urge you to actively engage with international investors in order to create a beneficial partnership that bring benefit to our country, Timor-Leste. By doing so, I believe that through this forum, we can build bridges, we can turn ideas into reality that provide us sustainable economy that generate jobs, wealth, and shared prosperity. May these days at the Expo be filled with frank conversation, productive negotiation, and handshakes that seal tomorrow. Timor-Leste believes in your potential, believe in the power of the private sector, and we believe in you. Prezidente Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano hateten, fórum ne'e hanesan espasu ida hodi bele hetan ideia negósiu no investidór oioin atu hamutuk hodi bele impulsiona kresimentu ekonómiku, diversifika pauta produtiva no kria empregu ho kualidade ba timoroan sira. Este fórum representa mais do que uma simples convenção de negócios. É um espaço de encontro entre ideias, pessoas e projetos que juntos podem impulsionar o crescimento econômico, diversificar a pauta produtiva e criar empregos de qualidade para os timorenses. Ao reunirmos empresas locais, regionais e internacionais, criamos uma plataforma de networking eficiente, fecho de negócios, partilha de know-how e estabelecimento de parcerias estratégicas que promovem a competitividade de Timor-Leste no panorama global. A CCITL sente-se responsável por facilitar o ecossistema de negócios, conectando empresários a oportunidades reais. Comprometemo-nos a facilitar encontros B2B, rodadas de investimento e visitas técnicas que aceleram o fecho de negócios, promover a transparência, a ética de negócios e a responsabilidade corporativa como pilares de confiança entre parceiros, apoiar desde a diagnóstico de mercado e a identificação de oportunidades setoriais até ao acompanhamento pós-evento para maximizar o impacto dos contactos gerados. Os canais de contacto com a CCITL estão abertos no nosso secretariado e na nossa página de website. Reforçamos a importância de cultivar uma rede de contacto sólida e responsável. Encerramos cada reunião com ações claras. Quem faz o quê, prazos e métricas de acompanhamento para que cada ligação se converta em benefício concreto para as partes. Que este encontro seja fértil em diálogo, cooperação e compromissos concretos. Que as relações que aqui se fortalecem se transformem em investimentos, empregos e prosperidade para o nosso povo e que possamos juntos construir um futuro mais próspero, ético e inclusivo para Timor-Leste. Iha sorin seluk, Ministru Komérsiu no Indústria hateten, Fórum Internasionál Business hanesan dalan ida hodi atrai setór privadu no investidór internasionál. Timor-Leste ho merkadu ne'ebé mak ki'ik, ho ekonomia ne'ebé mak ki'ik, presiza para atu dezenvolve an, liuliu mak wainhira ita atu bá ona iha ASEAN. I ita integra ona ita-nia be ekonomia globalmente ba iha OMK ne'ebé ita presiza halo esforsu sira hanesan ne'e para atu bele fasilita di'ak liután ita-nia setór privadu sira hodi kontribui másimu ba dezenvolvimentu ekonómiku. Iha fórum ne'e asinatura memorandu entendimentu entre empreza sira, aprezentasaun husi ekonomista, universidade no empreza sira kona-ba peskiza no inovasaun, aprezentasaun oportunidade negósiu no investimentu husi ajénsia governamentál sira no Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste, no mós aprezentasaun kona-ba apoiu empréstimu no kréditu husi BNCTL. Simão Ximenes, Agostinho da Costa, GMN.